pleše sva. Bum, bum, buba Mára, crná točka, kríla šára. Hej, hej, svisadná, najveselija je tá. Mala buby ráno letí, políva, kde cvieča slety. Pozdraví i pčelu málu, pa zapleše u veseľu. Bum, bum, buba Mára, letí preko cvietna dára. Bum, bum, kríla dva, veselo nám pleše sva. Vietar lagano ju nosí, osmiech skrýva na rosy. Svijoj mášudok prolazí, vesela je kad dolazí. Buba Mára sada spáva, malá zviezda iznad tráva. Laku nočoj šapne cviet, sutra letí opäť sviet.